Guðni T.H., velkomin til Grindavíkur. Þú hefur væntanlega aldrei komið svona til Grindavíkur áður það? Nei, ég hef aldrei, hver veit, ég var eitt sumar á fraktskipi og nú þarf ég að rifja upp í minningunni hvort við komum hér við þegar við fórum á ströndina. En í öllu falli, þá var þetta merkileg og ég leyfi mér að segja mögnuð stund að fá að fara með áhöfninni Óðni, þessa siglingu. Og ég er í raun djúpt snortinn. Hér hafa árabil hollvinir Óðins lagt nótt við dag, viljað sýna skipinu og sögunni sjálfsagða virðingu og uppskera nú, ef svo má segja, árangur erfiðisins með því að við komum hér á þessum fallega degi og þetta er frábær leið til þess að sýna sögunni þá virðingu sem hún á skilið, sögu þessa skips, sögu Landhelgisgæslunnar. Óðinn kom til Íslands 1960 og var þá skip sem var hannað eftir þess tíma kröfum og menn voru framsýnir við gerð skipsins. Það hentaði vel til björgunarstarfa og sýndi það nú svo sannarlega í verki og átti svo líka sínar mögnuðu stundir í þorskastríðunum. Hér borð voru menn með þeim fyrstu að beita klippunum með góðum árangri. Fyrst í átökunum útfærslunni 50 mílur, 72 til 73 og svo aftur 75 til 76 þegar við ferðum út í 200 mílur og þá urðu átökum miðunum ansi hörð, vægast sagt. Þá var gott að eiga Óðinn að og skipshöfnina þar. Óðinn lauk farsælum ferli en við getum sagt að fleytan hafi verið í nausti en orðið áfram til gagns því að í Reykjavík hefur Óðinn verið hafnarprýði og safnaprýði. Þangað hafa þúsundir komið og fengið að kynnast sögu þessa skips, sögu Landhelgisgæslunnar, þjóðarsögu Íslendinga, baráttunni fyrir fullum yfirráðum yfir auðlindinni og þannig hefur Óðinn áfram reynst okkur vel. Og svo gerist þetta sem ég leyfi mig nú að segja að menn hafa nú ekkert endilega séð fyrir sér að myndi gerast að Óðinn fer aftur að kljúfa öldurnar með einvala lið borð, hollvini félagsins, hollvini Óðins fyrirgefðu, sem hafa sýnt þessu skipi og sögu þess einstaka ræktarsemi og eiga svo sannarlega heiður skilinn og minn var heiðurinn að fá að fara með þeim þessa ferð. Ég naut þess mjög. Fann engin sjóveiki? Fann ekki fyrir sjóveiki fyrsta kastið en svo læddist hún aftan að manni. Ég settist niður og ætlaði að fá mér kjötsúpu með áhöfn og gestum. En ég fekk mér bara eitt bita og sá að nú þyrfti mér að koma afsíðis. En byrju, segðu mér annað, svo er núna eftir mikil athöfn og borð eru Japanir og annað og geturðu farið í gegnum það. Hver er ástæðan fyrir því, forsagan? Út okkur eru Japanir svona miklir aðdáendur Íslendinga í dag? Já, sko tímans tönn lætur til sín taka hér eins og annar staðar. Þegar unnið var að endurbótum á Óðni og viðhaldi kom í ljós að siglingamastrið hér fram á var orðið kolryðgað og ónýtt og þá voru góð ráð dýr. Það þurfti að fá nýtt mastur og leita var tilboða. Þekki ég söguna rétt, þá var það þannig að Egill Þórðarson, einn hollvinna
Óðins, kann japansku og á vini í Japan og svona í hálfgerðu bríaríi bara ákvað að senda þeim línu og spyrja hvort þeir gætu gert tilboð skipasmíðastöð þar ytra í smíði þessa masturs. Og það ekki orðlengja það að þar á bæ mundu menn eftir stuðningi Íslendinga, eftir hamfarirnar miklu 2011 þegar eftir jarðskjálfta mikla flóðbyggja skall þar á ströndum. Og í þessari skipasmíðustöð vildu menn endurgjalda þann vinarhug. Við sendum þangað hverskins vistir og studdum með ráðum og dáð, leyfi mér að segja. Þar vildu menn sem sé endurgjalda þann greiða og gáfu mastrið og eru hér komnir forstjóri skipasmíðastöðvarinnar og skipasmíður með föruneyti og ég fyrir hönd þjóðarinnar leyfi mér að þakka fyrir þennan vinarhug, þessa rausn og finnst væntum að geta fengið staðfest í verki þetta vinarsamband milli Japans og Íslands. Þetta bara virkilega fallegt og ekki dálítið gaman að þetta skuli gerast hér í Grindavík. Grindavík held ég staðurinn til þess að vera á þessu sjómannahelgi. Ætlar að njóta Grindavíkur eitthvað meira þessu sjómannahelgi? Já, ég hef komið hér nokkru sinnum áður og farið á sjóvaran síkáta með fjölskyldunni og alltaf mætt og notið gestrisni og góðvildar heimafólks og svo verður raunin áfram núna. Grindavík öflugur útgerðarbær og hér halda menn sjómannadaginn hátíðlegan eins og vera ber og alltaf gaman að koma hingað. Hvort sem það á sjóvaranum síkáta eða bara að skella sér með fjölskyldunni í sund. Og Grindvíkingar eru þannig að þeir taka virðulega á móti mér vegna þess að ég gegni þessu embætti en leið fólk hér vinalegt og það nú einmitt það sem þetta snýst að sýna þá virðingu sem embættið á skilið en við viljum enga upphafningu eða einhver tilgerðarheit og því hefur aldrei verið fyrir að fara hér í Grindavík. Hér bætir manni bara hlýja og góðvild og það kann ég svo sannarlega vel að meta.